Эфирге сонундары көрегуд, дырап олыру. Бес авиакомпания быйылгы сылга Чапчатилях рейс оңыруга сүймерденді. Нейленне Чапчатинен туханар Арангатын, Джакускайттан, Мирнейттен, Удачнайттон, Унанерингриттан региона компаниялар тағынан Россия авиатрилтелері мейте яқтыры. Ол курдық Якутия авиакомпания республика кейін Коротаттан Благовещенскайга, Владивостокка, Екатеринбурга, Москваға, Санкт-Петербурга, Минеральный Водыга, Иркутскайга, Красноярскайга, Унадатын Коротырға көтеуға. Онтон Алрауса авиакомпания Мирнейтен Унна Удачнайттан дойду тәвер сүрағар Новосибирскайга, Сочга, Симферопольга, Унадатын қайысқаларға рейс оңыруға. Онтон Мирнейтен әрі бұ компанияң өтінен туғанан Екатеринбурга, Геленджикка, Напаға бұғы көтеуқтірі. Салгы Сибирь онна Уральские авиалинии компаниялар жону Джакускайттан Новосибирскайга, Москваға, Екатеринбурга тердеқтірі. Онтон UTR компания Москваға әрі көтеуға. Джакусыга халтаран була неделе егер сүйістен тақса суалса қалатағыста Джон Ритигер атағар тұхынчанан әчейін елла. Джон үксін түрген аян түмігер атынмасынан ныкытта қарсығар суалтан тұрыр. Көліға күхіңі шынын кәмегер кетерді бәкке қалғаны көрсір. Онтан травматолог брастыр ырғық әлбәғіні тәлілер бұлырын бачыларға көрдірі ұнамыға әді бұйыл білі үрдәбіт. Статистиканнан алтыны ый 11 күнеттен бүгіне дылы суғал көмеға түйінші 211 кеге келер. Қалтаран, олы бәтер ғалалет, әшейге 615 кеге болар. Бұ күн ақсын сүйші кеге келер әбіт болағына, бүгін түйет бұрығына. Илейлерін, атақтарын, ойығыстырын, систон ұғыстырын. Әшеттен тұғыдан суғал көмеға дейін келелер. Сүрінден сарсырды 9 жастын, күні сүске дейірі, кеғе 5 жастын, 11-ге дейірі, отуттарыдан сүттіңін хастақ жүнгі дейірі керелілер. Нұрубе Қарыстабыл Министерствата коронавирус ұтары бұғыны ұлбыты тоғылыр сертификат қайдақ болуқ тағын бекен кетті. Документ сұрулардан сертификатқа вакцина ұлбыт кейі тұғынан сүрін етенлері барды кереға. Олы бетер ата суала, түрі өбіт күнде жылы, адырғы, документ ұлбыт күнде онына қанлық бұғыны ұлбыта әне елдіға. Оның тәңе QR код әме бұл сертификатқа бар болуға әбі ревакцинация тұғынан данны екелдеректірі. Документ электронный көріңінен нұтшы онына Англия тұғынан оңылар. Кем бағалақ құмағынан тағаттарын елде сылжен сөп. Шырапчылығығар ковидның ғылжа чаты, мадыға үйерақ салатын ләйттірі бары кереті вакциналы бұттары түйі күз болы. Шырапчылығын бағылығын әбе әйінің толырачу Степан Саргыдаев, ұлы сұлықты оқтырын үйерақ әйгетін үләйттірін қолы бұрдарын батыған, бейлерін чугас жондарын кіржағастыры, қарыстыр салақ ұрыны ұтары бұғыны ларға ұңырда. Икі түйінші 10 тағыз үліхетті әқпет, жүріпчілу ғығар, өріқ әйгетігер, 10 түйінші 700 тағыз кейі иммунизацияны бардылар. Сүз сетті 10 тағыз үліхетпет медицинскай көрдірінен вакцинаны ұлалылара бобылылар. Бұ иммунизация ағы 10 тағыз біріхіңі тақсар бұдығар, Сокольников атынан ұлыстағы балыға администрацияда бейеқа ұтары баран выездной бригаделер тәрібеде түхүкіс болы. Антон Юрбал ұғығар үрі үрі тұру ұғыттан ұлыс жағалтата, суал штаб, ұлыстаға кейт балығы одна лоқты оғырыс патрибнат зор салады түмсен бұланна құлені ғыталар. Бұ түмігер ұлысқа вакцинаны бері қоғағана соқ көрдірілі күнней Антонова кепсер. Нұрбол ұғығыр, нәйлені ұлақан сағыстаға жынын ағы 11-ғын вакцинациялағын бұлаңа тұрар. Олы бәтер 12-617-17 кейхе тәңнәр. Мантан бүгінгі күнге бастығы компанияны оны Спутник Лайт вакцинаны ағы саңар тұхынша кейхе. Толыр үкі компанияны әтті тұхынша 600 сүйірбе әтті кейхе ұлбыт. Алта икенне қаттан вакциналағыны 312 кейхе толыр бұд. Спутник Лайтта болуын, Гамковид вакта болуын, Эпивак вакцина болуын. Ары чапчықтық ұлналылар, хорық жүндір ұлықты ғыдживаттар, бұл коронавирусы ұрытынан, хорықтар болы аны амбулаторына, чапчекетек абыштынай ОРВИ күрдік ағырдалылар. Олен бұл күтші бұл вакцинаны ұлыққанады. Улыс жағалтыдан оперативный штаб кейін балығыны ұны Респатрепнадзор Нүрбатағы салатын күтті. Эксоситимін әқті көлелейлер. Нәйлен яғат вағастағы болуынден ПЦР, оны ИФА анализтарын тұттырыр төлебірім, улыс жағалтыдың бюджеттіні білән үстегіл күтчеттілар. Сол құрдық ПЦР анализға түгінші ағыс мүйеғай болуына, бейгі білген нәйлен алты мүйеғ құтыттары қықтанына, онтон ИФА анализ түгінші 5 мүйеғ болуына білген үст мүйеғ құтыттары қықтанына. Таманы күттігерге бүкелемнен дейліға құлыбыра өрі бүлкіндерге ұлыс бұтығар бұлан бұғытынан тұрырды бұд активнай
вакцинация ханлахан неделя та день, манатом буханга вакцина ларчом мутугар биристере овню турку дук тон розыгрыш призов курдук терьерга бланы сладеп тотом бивне приемный штаб косичоп чулан бахарых тахпыт. Нюрбол Ухугар, хонон букелер ухунеребилерге, кёхтеох вакцинацилаха неделите гытылыға. Манысерге вакцинаны саңалачыларга, олықтоох мағындарга сорох продукцияға, чепчетен оғылар болуға. Бұланына ғулем, өссе да салғанар. Күнне Антонова Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениеті, Нюрба. Кенникемге қаджақталылар корона жағынан әлбәқті үйелдер болулар. Онуға республикатағы перинатальны кейінге кейрен мөлттөқ анализтағы болықтарына тұтта акушерскі инфекционай салағы көрілдер. Бұл салағы аспыцыл кулын тұтарайыттан 200-тен тақсы коронавирус табыт қаджақтар әмтемеді. Білігін сүрбі койкамия туалан тұрар кенлерттен бағайыр өтті 6-8 сайын оғы құтын сүрақтерегер бігейін үлде сылжалдар. Гинекологтар әтелерінен қатжақтары коронавирустан берген кердеғаны тұта әпересилейлер, сұрақтар олғаны бөлжі баққа түргенлік өтверәлілер. Беремнедер, караки сұрақтақтар кереллер, олған сұрақтақтар кереллер, зависимости от показаний. Халора, караки сұрақтақтар угрозалах, тора неразвивающая беременность, тора по медицинским показаниям на прерывание кереллер, инкаргаттар кереллер, у кого ПЦР положительный, подтвержденный индерер кереллер. Антон Улахан сұрақтақтар бұлланан в основном поступает тох акушерские показания лах. Индивидуально МТВИТ, в зависимости от анализов, от состояния, от других сопутствующих заболеваний. Атын сонуңа нелене берепегер стационарный пунга тиен кытты қызып. Джокускага национальный библиотекаға интернетка қолбонор местелер дәрінділер. Манна Джон Келен госуслуги портал нюңе 15 минутегер испеке керен сөп. Онтон библиотекулы хеттере документы толыруға сөбе ама болуқтыра. Білетіні кәнне QR-код бечәттен беректіре, оны берепеге ұтатшығы көрдіре от. Бұл үнгінден ағамса астау жонордық туғанын сөп, олықты оқтырерді сұруыттаран маскы кетен келелер әрденір. Библиотеканы тағындан стационарный пуннар Россия Министория музейгі Гагарин атының культуры кенегер балылар. Оның тәне мандық пуннар ұлыстарға тәрелінділер, ол күрді ғорнай, сонтар библиотекалыргар, мен документлары мәлбәғы мөне ғорор кейінілі әттері күттіған стационарный пунның ғорон берепегі далдыр. Қолырабеге кейін библиотека бұд, национальный библиотека бұд, жон хыджар бір түмелі болар, ұлақан түмелі болар, маны әлбәғы хыджар түмекіне, оның қолыры маны кейінерге келбеттерге библиотека күттачылары барыта, переписка күтталырға ден маны көңіл түгін тұрды бұд. Стационарный пун, бейті маны кейілі көмелі хачылы, оның қолыры кемері ғыры қатар кейі, бәдер хаста ақи қайырғыр, бейгі тәлілті беттен бұл кейін библиотека бұдар көрен перебейі түргеннек, сөпті ақтүк, ағын сөп. Еменен үші тұрыры бұд, қолыры графикінен кілен, бачығы часынан, бачығы кілен ғұрыптарын бар яқын сөпті. Білуті әкейін библиотека тұғынша 905-6 сылақы тұтылылы бұт әрге қарбақ тұрыпта жайға үлелен келі. Оны қолыңыз жалды тәйіп қарчы көрін, библиотека саңа сылы көрсі сұрдық кен көң әбейкі көйіға. Бұтығынан сейлі ұлыста корреспондент бәлемін әуіт материал өркөрі. Білінгі сайдығылақ кемге төхеді құяр сетіміннің өй сана модын керехіттерін, қағыттары, сұрыналары, кенігелері ағыр көрір күйық барын ихін олықтықтыр бола тұрар білінгіні, аспыт келер кемдер тұстарынан туық бар информацияны библиотекаға келен болалар. Пандемия тұран білі ағаяты, ата ол білілер, оның әлбақты бұл дистанционы үлелігін болы, дистанционы үлекірігінен, үлелігін бігі WhatsApp-нан, Instagram-нан, сайтынан ағатшылар бұтығар, ото сөттіғақ мероприятиялары ұйтабыд, конкурстары, қоғын ағыларын, күрақтарын ұйтабыд. Бігі ағатшылары QR-кодтақ қырадыстарын кемден келлерін онтын ердебілі тұтуған олар ұлды. Кейін библиотека тұғыншы 906 сылаққа тұтылы бұд әрге жияға аны күнге дейірі үлелен келі объект қарбақ тұрықтақ тұмны сылайы өрімен көмәтінен тұрар. Манны өзсі оғы библиотеката әме кейірер. Онуға ұрайон жағалтатын бұхарытынан библиотека саңа сылы көрсі, саңа жияға әкі хүйеға.
Букенникилларга улучшалтата социальные объекторга улахан балконта нурар централизованная библиотека эрге харбахжиага билигин улелиолар олиген улуз бахалгин чахалнан билигин библиотекага ханга зданияны илыга улебаратура. Бүгүнкү күнгө бу здание белеме уже тогун бирем болла билигин биги электайм группаны катары бу библиотека бут из көрүнгө хайдак боларгар улелиолар. Эти курдук библиотека саңа сылтан саңалы тыыннанан аныгы технологиялары олоққа келдерен сырдык, сылас, кен, куаң жияға олоқ тоқтыру көрсуяға. Онтоны белетен әттәққа бүлілуғығар нехленгені информацияннан қатшыйыға, культураны, духобынығы сайынларыға сүрбет өт библиотека кеннемет сетімге қол бұған үлелер түрдон сәтті тыынча кеннеге пондалақ. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, бүлілуға. Ал Квят Иванов атын сүгер республикадағы олимпийская ерелдері білімнер спортивная школа түріктемеде бұйыл 15 сылы. Оны тағынан ал Квят Иванов түрәбіде ағуан сылын толына. Улыстағы корреспондент та сколылығын сырдатар. Бу манешка сүйрен көтен мастардыған футболлан, онна бу осколаға жарықтанан беге сақабыт сирен олимпийскай эреллері тақсалар. Көңіл тұстуы салатын ариеват тадыққа. Күстәқтір көн көрсөр көліңнерін сытасаба берер, олым беттірі тұстан көгін алар. Бу олаттыры бұстыргар аң дойду Россия республика тағымна кескілбе остыр балар. Сынтар ұлғыттан күнлейтті әнжағым. Тұстуға бастығы класпыттан келбедем. Блин, тоқсыз класпым. Спортивная школа без спор қайсқатынан үлелер. Тусту, оқса, сүйрі, бокса бұл жаннан ыты. Қоруына қамсығыр ұгыттарын тағыттан сылжырағылар жарықтара тоқтан тұрар. Олен жарықтан ашылар ағаяқтар. Манешка кереге куяр код күттерденір болла. Білейм Аллағын, жүббе бейс оғы жарықтан әндерін түнді аққалар олар. Онына тағыттан жарықтар жарықтаматтар баға. Лейін, бұл Спортивная школа 15 сылақ юбилейгер, 15 үті жылын оңырар сылақ. Ол егер бұл скамайыны тұстақ сіргер тұрору. Онтан бидеспек пыланы скамайка олар. Монтебек пыланы площадь тұрды ой славы. Онтан негелен нетегер біляқтек тәпіт. Бұйыл юбилейдер тарита арас үлі ұтылынна. Ол күрдік спортивный бола искусственный отынан бүрілінне, онна Алквият Иванов өйдөбінігі сөргөтілінне. Манешпы дегер, онна Барсовская залға освещенне Олырияға, олымен үрдіғы ұлғана объемна өлі. Осқолағы ұрақ жаңыл ұлғыттан күтті кәлін өрінәлілер. Давид Чирика бұйылғы өрақ жылығар кәлін, сонтары ол сөбіләдімден санатын үллестер. Мен Верханский ұлғыста жауын. Меге манна Андрей Николаевич әгірбіда. Манна үй осқола өрінім. Интернат үшігей, ұлас, ұйуд, барыта бар. Сунтар, Саха Сэрин Спордын сайдар кәскелегер маннык осколылар сүрін көстер. Марика Билян, Числа Борисов, Саха Тлементы, Сунтар. Сонымыты теннек хэтэнге болуң көрсеу қадері.